Je t'écris depuis cette chambre d'hôpital. Vide et froide, je m'y sens vraiment mal. Je ne sais vraiment pas pour quelle raison j'éprouve un tel malaise. Peut-être parce que tout y est si austère, si impersonnel. Désagréable et sombre. La pièce de couleur grise semble elle-même malade. Comme meuble, je discerne seulement une petite table vide et une armoire sur ma droite. Visiblement, je me trouve dans une chambre particulière. Je ne me souviens plus vraiment de tous les détails. Je ne me souviens même plus comment je suis arrivée ici. Et il me reste juste quelques sensations d'avant mon arrivée. Tout ce dont je me rappelle est que ce fut horrible. Je pense que j'ai eu un accident, mais je n'en suis pas sûre. J'ai aussi l'impression d'avoir un trou béant dans ma poitrine et dans ma vie. Dans cette chambre, j'aperçois une petite touche de couleur, une petite fenêtre rectangulaire, petite ouverture sur le monde. Dehors, c'est déjà le mois de juillet. J'avais oublié. L'été est ta saison préférée. Chaque année, tu souhaites que l'on sorte, soit pour pique-niquer, soit pour se promener le long de la rivière. Main dans la main, on est vraiment bien. Au loin, je vois un champ de blé roussi par la chaleur des rayons du soleil. Cela me rappelle tes cheveux. À cela près que ta douce et magnifique chevelure on doit davantage que tes stupides céréales. D'ailleurs, la lumière donne à tes cheveux un aspect chatoyant et soyeux. Je regarde de nouveau vers ce monde qui me semble si étranger aujourd'hui. Une branche de sureau pend devant une minuscule vitre. Ah, le sureau, écarlate. Il me fait penser à tes lèvres. Ces lèvres que j'ai si souvent embrassées, ces lèvres chaudes et douces. Un seul baiser de toi parvient à me faire oublier toute l'horreur de ce monde. Oh, comme tu me manques et comme j'espère que tu viendras me voir. Je voudrais tant que tu poses un de tes baisers dont tu as le secret sur mon corps endolori. Je suis sûre que je parviendrai à oublier ce sinistre et abominable hôpital. Mais déjà, la porte s'ouvre et me tire de ma rêverie. Tout redevient gris. Je me souviens, j'ai effectivement eu un accident. Les images de l'accident se bousculent à présent dans ma tête. J'avais bu. Il ne me semble pas pourtant que j'étais saoul. Je me souviens de quelque chose qui se passe en courant devant la voiture, mais il faisait sombre. Je donne un coup de volant pour éluder ce qui traverse. Le mouvement est beaucoup trop brusque comparé à l'obstacle. Je n'ai pas pu éviter l'arbre. Je me souviens du sang me coulant sur le visage juste avant que je ne m'évanouisse. Le précieux liquide me semblait si chaud. Quelques gouttes parviennent au niveau de ma bouche. Je sentais le désagréable goût du fer que le sang possède. Je me souviens que j'avais pris ta voiture alors que tu me l'avais défendue. Tu vas encore crier. Tu vas m'en vouloir. J'ai complètement démoli ton précieux véhicule. Tu l'aimais tellement, ce cadeau que je t'avais offert il y a déjà quelques années. Entre-temps, le médecin est entré. Je ne comprends pas bien ce qu'il dit, ni où il veut en venir. Soudain, tout devient noir. Je viens de comprendre. Tu étais avec moi dans la voiture. Le docteur continue de marmonner, mais déjà, je ne l'écoute plus. Je me souviens de toute l'horreur. Tu me regardais, les yeux pleins de larmes, le visage ensanglanté. Et là encore, dans ce moment de grande souffrance, tu avais l'air de t'inquiéter d'abord pour moi. Oh, mon amour. Pourquoi ? Le médecin prend son air de celui qui compatit, mais il continue à parler inlassablement. C'est alors que j'entends le plus épouvantable de tous les mots. Condoléances.